Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aijja 20 tarík Robiul Ahér, 1447, 12 tarík Októbar 2025, onorár muúntu házir óiyi, hámukí házir ówa forer, añára Allar naformani gorír, Allar hókumoré nomaniyaré, Allar kanun loiyaré, Allar hókum loiyaré añára bolke kélair, nizor koumoré, nizor awamoré añára golot rastar uzu dahái dir, walekin sóiyi rastat aibálla añárattú zendilla gorí dawot diya forer, dawot ín nodir, mogor añára Islamor girós kuwalair, nobir waris kuwalair, ki hoór? Bismillahir Rahmanir Rahim. Al ulamau warasatul anbiya. Kuran Córifor mazé ki hoór? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. One, ere bútore añí así né? Ó Ruáingar alem ókkol, aijja onorá sukúnor sáte fúniba, itminanor sáte fúniba. Añí onoráre takriban sairgúa tokrir or mazé kúb zanaiyí, kúb buzáiyi. Walekin aijjar buzáiba, onorá buzé fán gorí buziba onorá. Kiyá hoilé, onorá 12 bosór fonná foijjó, 14 bosór fonná foijjó, 16 bosór fonná foijjó, zattú zeddúr mone hoó eddúr foijjó. Walekin amol nogoró. Fonná foron eto asan. Fonná foron asan. Amol goron beci toklif. Mane, fonná foriyaré bana modorosattú niyoli giyé goi, amol goré fán gorí goríyaré koumoré golot cíkaiyí, koumoré golot boyanbazi goijjí, koumoré golot rastar uzu loi zai diyí, tóile híinor zimmadar alem ókkol, mastor ókkol noó ze huzur. Tóile Allaye Kuran Córifor mazé arek zagar mazé ki hoór? "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Añára héçe bútore así né ze ustad? Hono halotot nái añára héçe bútore. Kiyá? Añára fañssúa alem ettefak ói no fari, duwá alem ettefak ói no fari. One, añára 5000 alem bana gan gaiyí de yíanor mazé zodi ettefak ói de óile, hé? Ói de gura fua uggúa zibáye gan gaiyé, fua híba 18 bosór, 20 bosóijja fua. Hé halotor mazé nizoré nize maf diyaré só, onorá hone hone halotot accíla de yían. 18 bosór, 20 bosóijja halotor mazé manúic hone hone halotot táke de. Yían nizoré nize fusár loicón, onorá arekzonttu fusár noloiyon. Hé halotor mazé fua híbaye gan gaiyé, zeén goríbo gorógoi, targín te faldar dir, faldar goi na te. Mane, bandor faldar, faldar de, faldar goi le ate hono baza nai. Walekin añárattú zin foroz óiye, foroze ain óiye, añára hínor uore ki goijjí? Huzur, añára de aijja 83 bosór foijjonto gulamir mazé mubtala. 83 bosór foijjonto añára Arkanor zominor mazé bana hóbare siya hén hoiyí de. Hé? Islamor madrasar mazé ai, musolmanor madrasat ai, tará ziyán hoiyé yíanor mazé añára hóbare siya hén hoiyí de, ar kissú hoi no fari. Kiyá? Añára gulamir mazé accílam de tolla. Militari hókumot, mane, 46 kanun. Tóile añárattún sór zukai táa foijjé, táikki. Walekin, híyar baade yó fura duniyar kantri ókkolore onorá stadi goró na. Ustad ókkol, onoráre añí hoiyúm de. Fura duniyar kantri stadi goró na onorá. Zidún musolman ókkol kafer loi milaiya dec ókkol asé, Yurop, Amerika, Esiya, Khalij, Afrika, hár zagar modé musolman toklifor modé, musolman lorair modé, musolman mar hádde ere bútore, musolman fiça hádde ere bútore, tuñí gaga no. Walekin hár koumor ulama ókkole ítarare doros der, ítarare cíkar, jihador faida ki de yían? Jihad kiyólla goittó hoiyé de Allaye? Jihad hámaka foroz kiyá gorí diyé jihad? Hon ottór mazé foroz goijjé Allah jihad? Iín onora koumoré buzái kiyá no faror? Ó Ruáingar alem ókkol, ó Ruáingar moloi ókkol, mufti ókkol, muhaddes ókkol, musannif ókkol, onoráre añí yián aziya aroz goijjum de. Añí onoráre honó halotor mazé añí golot boyan no di, honó halotor mazé golot rastat no hoi. Walekin tuáñrar hodún alem, moloi kuwaraiyaré, añár personal account or mazé goliyaré añáre, añár dada fordada do koborostan di tuli felaiyé tará. Tóile añí yó gail zani de ere bútottún. Añí Ruáinga no de. Añí Arkainna no ne? Añí zomin híyanor mazé óiye de fua to. Tóile tuñí gail zani, añí tuáñr dabol no zanim né, añí tuáñr age no ne? Mane, tóile añí yó de tarare personal or mazé zendilla gail di, héndilla gail juab di añí yó de. Kiyá di de? Híte gail diyaré uggúa maincóre norom goríballa saádde manúic íba norom no óibo kiyá? Allar faisala, nobir torika, tuñí añáre sabar maijjó, añí tuáñre sabar mariyum. Tuñí añár át bañdí diyó, añí tuáñr át bañdí diyum. Tuñí añáre gail diyó, añí tuáñre gail diyum. Enna né? Tóile tolla añí torika híballa así tolla, aziya foijjonto social media ttún añáre lamai no fare. Kiyá? Gailor juab gail. Bálar juab bála. Añí onoráre honódin golot rastar mazé loi zaibálla añár koumoré, añár cábore, añár yut ókkolore añí golot rasta deháibálla añár honó ki nái, honó tokorir nái héndilla. Añár koumor uore jihad foroz óiye de 30 bosór age lóti. Ze koumor alem ókkole bana nobir wares boniyaré dhoóñr dhoóñr dhek ókkol mare. Hé koumor alem ókkole thuṭa muṭa zin cúñço maára guná ókkol gorér, gan gar, ongor hengor híinoré, zibá norom asé íbaré goré de. Yar baade maiyafuain nasai nasaiyaré, morotfuain loi fúañre fúañre, kemor mazé házaro mehfel ókkol ódde, ínor mazé onorá action loiyó. Moloi sáb ókkol, onorá action loiyó né? Nolo kiyá? Há? Koum gumra hon ínot ódde, ínot ódde na. Rubel Khan ne ki Khan gura fua híta gan gai dibo mazé ki ói no faribo? Háraf ói no faribo. Ze maincé midilin bazai bazai aré maiyafuain nasai nasai, morotfuaindor fúañre fúañre, kemor mazé, hínor mazé háraf óibo né, unot háraf óibo. Onorá ze kemor mazé asó, hé kemot jehez loi loiyaré, 100 durus kura, 50 durus kura, 200 durus kura, 150 durus kura, tuáñra mozulum ne zalem? Ó Ruáingar awam ókkol, ó Ruáingar moloi ókkol, ín tuáñra suke no dehó? Há? Kemor mazé bóle ya, astagfirullah. Kemor mazé ín porwaric ín gorér diya. Uggúa maiyafua lamai der, honíkor loi zar, honíkor fualla, fura 150 durus kura tolab goijjé. 100 durus kura tolab goijjé. Ín moloi ókkole no dehó? Ín Allar naformani ne Allar wafadari? Tuñí de nize húde hoór, añára hijrot goijjí, hijrotor mani ki? Hijrot hare hoó? Hijrotor moksod ki? Ói alem ókkol, Ruáingar alem ókkol, añí onoráre sual gorí de. Allar dárati basi faribá? Honódin no faribá. Kiyá? Allaye onoráre nobir wares ende mufok no bana. Nobir wares bonon eto asan no. Nobir wares bonibálla nobir hamó gorí diya foribó. Nobir hamó fura gorí diya foribó. Toi baade nobir wares boni faribá de. Moloi sáb huzur, ar Umar Rahmaniya huzuror ekkán tokorir di feçarai, 1 minit 1 sekend. Maiyafua Barmisor mazé, Arobir mazé, Urdur mazé, Ingilícor mazé hotá hoónor balega maiyafua. Hondú zorurot óiye añára dehó tuáñra. Ki Kuran loi milaiyó náki hádis loi milaiyó? Náki Bormar Mogor aidhiya loi milaiyó? Náki Yuhúdi Kiristan ókkolor aidhiya loi milaiyó? Kitab dahó, Kuran dahó. Hon muháddese hoiyé dé? Muháddes sáb Zubair huzur hoiyé dé né onoráre? Ar ki hoó dé? Moloi Kobir hoiyé dé né onoráre? Ar ki hoó dé endilla Abdur Rohim sáb huzur hoiyé dé né? Hon muháddes, hon mufti sáb hoiyé dé? Acá gorí eto boro boro muháddes ókkol, muftiyane keram ókkol ín aijjó borbad no zagói. Ín borbad zaile duniya dóngco ói zaibói. Ruáingga koumor nosol nosto ói zaibói. Allah ítarar mezajoré ehóno thík raikké. Acá gorí de honó kemfot koumor muháddese, honó mufti sábe, maiyafuaindóre onlainot zaiyóre boktita don, Ingilícot, Arobir mazé, Urdur mazé, Farasir mazé, Húdar kosóm gorí hoiddé honikka ijazot no dibo. Zará der, hoito Bormar Mogor indone der, ar na hoi Yohúdi Kiristan ókkolor indone der, iín ekdin Ruáingga koum ókkolore maiyafuain ziíne boktita der, iíne maiyafuaindóre lenda funa goríbo, ar morotfuain ziíne mana no gorér, iíne morotfuaindóre lenda funa goríbo onlainot. Mazé, Banglar mazé, onlainor mazé tokorir goijjé de hon moloi sábe ijazot diye, hon muháddese ijazot diye. Óra, tui moloi né óra, Allar guruf fua óra. Ói Umar Rahamani, tui moloi né ki Allar guruf fua óra? Tor iín hone hoito hoiyé de? Iín hone hoiyé de, hon moloi tui Zubair tui ijazot diya fore de né? Duniyar dhoóñr dhoóñr mufti ókkol, dhoóñr dhoóñr muháddes ókkol, há, alemi muháddes ókkol, mufti ókkole maiyafuain duniyar kuna kuna zai zaiyóre, Umamul Muttahidar modde uçiyóre, duniyar modde hár dhoóñr dhoóñr zin zaga asé, bekkúnlla uçiyóre tokorir ókkol gorér. Húde añár maiyafuainde onlainor modde tokorir goijjé de yíanor modde tuáñr endilla gorí giyé ga hafer, há? Tuáñr maa boinoré fura duniyaiye, Yuhudi, Nasara, Kiristan, Buddhist, Hindu, Borgua, bekkúne neçaiyóre zena gorédde, tuñí hoçé giyó? Ói Umar Rahamani, tuñí hoçé giyó ya? Híinottú rukíba de né, uánottú rukíba de, honnottú rukíba hoó? Há? Tuáñr maiyafuain Bangladecor modde eén honó hotel nái, Rohingyar maiyafuain nilam no de. Ói Umar Rahamani, ói Muháddes Zubair, ar uggúa ki ki nam loilé yá, te Umar Rahamaniye, Moloi Kobir uggúa hoiló, ar uggúa ki hoiló? Tuáñra hoçé giyó goi, tottor muháddes ókkol. Tuáñra furai gilé de Islam furai zaibo hoiyé. Tuáñra furai gilé duniyai furai zaibo hoiyé. Tuáñra hoçé yá? Tuáñrar youth ókkol nicát dalali gorér. Tuáñrar noya generation ókkol nicát dalali gorér, nicá beser, nicá hár, nicá gorér, híyar baade dhahaiti gorér. Bangladecor asasi maincóre sokun táito no der, Bangladecor gerami maincóre sokun táito no der. Bangladeci maincór loi mili miliyóre dhahaiti, suri, há, gabdari zedún asé, mujahid honiye boni no fare. Ói mujahidor dhek mar alem ókkol, goró na. Ói Umar Rahamani, waz de kúb gorór. وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده ayat fori no faros? Buzí no faros? Há? Ói muháddes, muháddes kualor de muháddes ókkol, onoráre hoiddé, onorá fúda duniyar kuna kunattún háraj hár loi loiyóre 104 miliyon dholar tuáñralla foóñiccé de iín háiyore nirole gúm zai táiba deri enná. Lekin koumoré toiyar gorí no faribá. Kiyá? Tuáñrar nosibor mazé gulami, tuáñra gulam boni giyó goi, mane tuáñra honó duniyait, onorá duniyaré study goró nái. Añí nize húde duniyaré study gorí de. Añí fonná foriyóre zedún cíki no fari, hédun duniyaré study goríyore Allaye añáre cíka faiyé. Allaye añáre zanai diyé. Kiyá? Duniya yián ehón cúñça, átor tallor modé aigiyé goi. Mane, onorá duniyaré study goró na. Afrikar modé musolmanor uore ki soler de só onorá. Mane, Eciyar modé musolmanor uore ki soler de só. Afganistanore saiyóre, Folostinore saiyóre onorá sobok hásil gorón. Kacmirore saiyóre sobok hásil gorón. Thailandore saiyóre sobok hásil gorón. Ói Ruáingar mozolum kualor de namorot ókkol, namorot moloi ókkol, onoráre hoiddé añí. Há? Húde madrasa salar, madrasa, madrasa kiyólla salar, dóra fet salar deri, enne? Há? Enne? Etolla hoiddé dúka Allaré di no faribá. Dúka nizoré nize dór de. Mane, tóile onorá Rahmanir, Umar Rahmanir tokorir yián fúniyóre áñcibá, maiyafuainor dua áñcibó de. Hóde balega maiyafua hóde. Kene hóde ibá online mazé tokorir goilló? Órain. Ó Umar Rahmani, tar balega maiyafuain ókkol hotelor mazé nilamot din kene hó? Há? Jisim besedde. Tuáñrar kemor mazé fottek din maiyafuaindor nilamor besa kinor. Tuáñra hoçé? Há? Ói, ítalla de tuáñra 5000 moloi dol óila. Tuáñra ínore bura, ínore rukibálla, golot ínore rukibálla kissú óiyo? Yar baade koumor youth ókkolore, Jihad cíkaiyó, jihador elan diyó, jihad onorá, jihador mazé ki hodún Allaye tuáñralla enam ókkol raikké din deháiyo. Inde dehái no faro. Kiyá? Hé? Tuáñra de moloi no. Tuáñra háttuc moloi, háttuc moloi. Óine? Moloi no tuáñra. Tuáñra zodi hákikot moloi óita, mane, Bangladecor moloi ókkole acer tuáñrare sai saiyóre. Tuáñrare sai saiyóre hékarot gorer Bangladecor moloi ókkole. Tuáñrare sai saiyóre Bangladecor moloi ókkole touba gorer, touba, touba gorer de. Iín añáttu hóbor asé de na. Kiyá? Tuáñra moloi no, zoloi, toloi, soloi, tuáñra moloi no. Zodi moloi óita buli aziya, tuáñrar yut ókkol nizore nize kotol no goittó, nizore nize zulum no goittó, nizor maiyafuaindóre tará rep no goittó, nizor maiyafuaindóre zena no goittó. Ar ekzonor uggúa biçi cúndor, híba óite zaiyóre hári no loitó, tattú dhuáñt bol asé buli. Tuáñra moloi no, tuáñra namorot ókkol. Etolla hoóidde, aññí uggúa nombor di feçaila, íba fua bole te moloi. Ar honíkka nái, ar ehónottú bekkún niyoli giyé goi, dai ói bekkún. Ki ítarattú honó juab nái? Ki moroi? 33 cán decór mazé Ruáingar alem zedún foóñiccé goi, honó uggúa alemottú juab nái inor. Kiyá? Ín namorot alem ókkol. Ín bana zubba finda alem ókkol, kurta finda alem ókkol. Ín hákikot huzur sallallahu alaihi wasallamor waris no, ín kissú no. Ín bana añárar duka cíkaiyé de, añárar dase fereftari cíkaiyé de, añárar golottan cíkaiyé de. Zodi ítara hális alem óito, Allar koul motafe, huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis motafe, ítara añárare hár halotor mazé añárare jihad cíkaito. Moódde ekbar asé de, ó moloi sáb ókkol, ó Zubair sáb, ó folana sáb, dosana sáb, Umar Rahmaniya sáb, moót hobar cúdu ekbar. 10 bar ói no fare moót. Mane, tóile ekbar moót óibo de eçé, one tuáñr zindigi yíanoré eto kimot kiyá buzót tui? Kene? Hé? Kene one engori kimot kiyá buzór? One terfalot sanir tole. One kempor mazé. Onottún, onora zidún alem ókkol asó, kempor mazé, bekkúnottún hondilla goríyaré, e awam inor, zin añárar noya generation ókkol asé, juwan ókkol asé, youth ókkol asé, hé tarare hondilla gorí cíka foittó, keén gorí cíka foittó. Din hódiyan ki de? Dine ki cíkaiyé de añárare? Hé? Añárare dine ki cíkaiyé de, añára cíkaiyé né? Añárar awam ókkolore? Hé? Uggúa cuñçar muúntu aci zagói tuáñra tarár muúntun. Uggúa fanor muúntu aci zagói tuáñra tarár muúntun. Uggúa filim saibálla tarár muúntu muúntu aci zagói. Ek hotto hána háibálla tarár muúntu muúntu aci zagói. Uggúa saá háibálla tarár muúntu muúntu aci zagói. Héndilla alemor honó dam asé né ze? Hé? Uggúa fanolla muúntu aci zagói tarár muúntun. Tuáñra héndilla bottarin alem ókkol, Ruáingar alem ókkol. Ze alem awamor muúntun uggúa fan, uggúa fan, fanolla muúntu aci zagói. Kiyá? Héte bóle bana madarasa baade, mosjid baade ar kissú gorí no fare. Duniyar alem ókkol só na, héte kiti gorer, héte al gorer, héte massar, héte zal marer, héte murabar. Ar alem ókkole bóle bana mosjid loi boita foribó, noóile madarasa loi boita foribó, noóile bóle tar ham no solibó. Ó moloi sáb ókkol, kiyólla nizore nize hálak goródde, kene de? Fúrai zaibói, Arkan zomin fúrai giyé goi. Moge tuáñra loi zaibó, corot diyaré loi zaibó. Borma governmente tuáñra loi zaibó, corot diyaré loi zaibó. Mane, tuáñrare ehóno Borma governmente Arkanor zominor hókdar de yián no gone, Moge yó no gone. Kiyá no gone de? Tuáñrar namorot ókkol. Kissú nái, háli dhula, háli badam. Kissú nái ere bútore. Toi etolla hoidde, zodi onora Allar naformani goijjó de óile, onora zodi Allar hókum mane fán gorí gorí are no maniyaré koumoré duka dódde óile, hoó añára madarasa loi bori. Huzur, madarasa loi bori zodi yián tuáñr matár uore, óile ki madarasa yiánoré basaibálla ziyán Allaye rasta goijjé, ziyán rasta raikkí tuáñralla yián gorá no goittó. Yián ki? Yián óilde jihad. Híyan no goríyaré one modarasa kiloi banaiba? Modarasa kiloi basaiba? 50 lak tiya, 100 lak tiya gúc diyaré, modarasa thíkaiyaré, modarasa salaila de, hé modarasar fuain kabel óibo né ze? صحبت صالح ترا صالح کنم، صحبت طالح ترا طالح کنم. Ó moloi sáb ze, há? Fonná de kúb beci foijjó, há? Amol no goró. Mane, amol goittá buli, aziya añárar halot endilla no óito, añára gozobi koum. Añárar uore Allar gozob nazel ódde. Híyan onora mano na. Kiyá hoilé, añárar nosol ba nosol hótom ói zargói. Añárar maiyafuain, en hono koum nai de, en hono zat nai de, añárar maiyafuain loiyaré giya no gorédde. Hindu, Kiristan, Buddhist, Borgua, zeto kisimor asé. Añára dawa gorí de ki, añárar maiyafuaindóre añára beci fordat rakílam, etolla na ya ulanda gorí diba lage ekkuwar. Clear. Hótom fura giyé goi. One? Moloi sáb ze bana maiyafuain speed di de hotá yián do hoilá one. Un giya hoi no failla. Át bori bori are. Umar Rahmani sáb, át bori bori are inki hoilá de tuñí. Ói Umar Rahmani sáb, tuáñr tokrir tui mone zai. Fura duniyar mazé 218 wan dec asé de dec, inor mazé musolmanor maiyafuain honnánor mazé zaiyaré speed no de. Ki ajom, ki arob, há? Hár decor musolmanor maiyafuain hár zagar mazé zaiyaré speed ókkol der. Kiyá? Duniya develop óiye hoddúa. Mane, Kurane añárare mana goijjé, hadise mana goijjé, walekin mana hín tui no maniyaré, mana hín or mazé tui tíyai no táiyaré, tui nize kúde neçi giyé goi, maiyafua mondu sor foóñiccé goi. Enne? To tui giya boni no faro, maiyafua besa kiyé faijjé? Ói Rahmani sáb, tui boni giya no faro. Tuáñra siyasotdan ókkole de buzá loizo. Ekkán rasta asé de tuáñralla. Ar hono rasta iye nai. Híyan óiye de jihad. Zedún siyasotdan asé, yari uiti loiyaré, zedún party goijjó onora, bekkúnore añí azi aroz goríyum de. Moloi sáb ókkol de bekkún miliyaré, onora jihador scheme do, jihador elan goró, jihador mazé lamai do onorar juwan ókkolore. Jihadolla onora toiyari gorí don. Hétolla onorattún mukammel ówa foribó híyanolla. Híyanolla zodi mukammel ói no faro de óile, duniyaye tuáñrare kiyamot foijjonto bisi bisi háibo de, tuáñralla kessú nai eçé. Há? Izzotdar kuwalai fariba, mogor izzot no dekíba. Nam hoi fariba, añí falana handanor fua, dasana handanor fua. Mogor tui uggúa óiye de ki? Háli dhula, háli badan. Kessú nai. Etolla hoóidde añí onorare, onora addek no mariyaré. Ói alem ókkol, zin madarasar modde gobdar fuain ókkol banaiyó, zin alem buli hoi hoiyaré, social mediar modde zine beyadobi gorér. Mane, Háfez Solimor tokorirore buzí faijjí de beçain houwa asé saide. Háfez Solime tuáñrare engorí gairot diyé de, engorí corom diyé de, tuáñrar gairot engorí tholtholat de, tuáñrar imane engorí tholtholat de, óite gan gai de yíanor mazé tuáñrar jihador moidan háli. Há? Tuáñra nizore nize marot de na. Nizor maiyafuaindóre nize zena gorór, nizor maiyafuaindóre nize dhahaiti gorór, nizore nize maror, nizor juwan ókkolore nize hótom gorór. Inor mazé fotowa no, e? Inor fotowa no do? Ó bole, ókkol. Há? Marer diba tuáñr fua no ne, morer diba tuáñr fua. Komzur honnor, ódode tuáñra komzur ói zargói. Enne? Tóile in onora hoi kiyá no faro? Ó moulovi sáb ókkol, in hoó na koumore. Abar Háfez Solimullar zimmadari di dini Allaye. Tuáñrar zimmadari no de. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Íba tuñí dawa goródde no ne? العلماء ورثة الأنبياء. Tuñí dawa goródde no ne? Ó moulovi sáb ze, مٹا دو اپنا ہستی، اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Ói moulovi sáb ze, buzó né? Foijjó diri. Farsi foijjó, Urdu foijjó, mogor no buzó. Holla lari diba na. Enno né? Holla lariyaré hono ham no óibo de ustad ókkol. Onora ejlas goró, dhoóñr dhoóñr ejlas ókkol goró. One zidún boinne, zidún fuainde boyan der, Umamul Muttahidat uçiyaré sairgúa fuaye boyan diyé. Ore endilla kiyólla boyan do, boyan diyaré ki óibo ore? Hár halotor mazé, hár halotot tuáñra jihad sára honómikká kamiyab ói no faribá. Bikari ókkolore bana bik dibo de, magibo de, tar bana te fet sala zinda táke de, héddur foijjonto tare ki dibo de, hórat dibo de. One zetodin foijjonto onor hók olla zominor mazé jihad no goró, one honódin hók no faiba. Ó moulovi sáb ókkol, zedún Arkanor alem ókkol asé, zedún ókkolottún gairote tholtholar, onora ettefak ói dahó sai, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Mane, tóile onora Bangladecor awam ókkol, Bangladecor alem ókkol, tuáñrar hók ziyán adai gorá foitto, yián adai goijjé fán lager, añáttu añí hoiyí. "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها." Ó Ruáingar alem ókkol, tarjuma goró. Bekkúne tarjuma gorón. Yar baade ar zagar mazé Allaye hoódde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير." One ze ustad ókkol, ín one, hono Háfez Solime golot goré né só? Ói moulovi, muhaddes ókkol, mufti ókkol, mufassir ókkol, Ruáingar alem ókkol, mastor ókkolore moidanor mazé lamaibar zimmadari hár? Moulovi ókkolor. Awamor, youth ókkolore, noya generation ókkolore, juwan ókkolore jihador dawot don hár ham? Alem ókkolor. Ói madrasa salodde alem ókkol. Hé? Madrasar mazé fonná foroiya kúb beci asé, mogor Allare maniya honikka nai. Bekkún nizor nizor capacity, nizor nizor dase cókti daháiballa fonná foredde. Zedún youth ókkol añáralla ham goredde asé, ín bekkún ekzon no ekzon ekkán no ekkán zagar mazé naformanin. Kiyá? Ete scholarship loiyóre fonná foijje, bafor dinna foicá loi fonná foijje, zagir hái fonná foijje, ya hara zahal loi fonná foijje, ya bafor dinna foicá loi fonná foijje. Hono uggwá fua, cótor mazé Allahu alam, ekzon duzon táile fare, walekin bekkún naforman, noile ma bafor naforman, noile faijjar naforman, noile koumor naforman, noile Allar naforman, honodin hédmot no loibo Allaye. Aiyédde tokorir olla onora intezar goriba, añí onorar híyanar fura wajahat, incállah añí onorare aní diyum. Allaye hono naformanor átottún, hono gunagaror átottún, hono beadofor átottún Allaye de asé dinor hédmot no lo. One? Ói alem ókkol, Ruáingar alem ókkol, moulovi kuwalodde moulovi ókkol. Aziya tokorir, onora funiyare gairot foida gori faro né só. Onora fonná zano hoódde né, duniyare study goró. Kafer ókkole añáre ki dito saádde yián? Kafere añáre ki goitto saádde yián? Kafer ókkole añáralla hoddúr ador muhábbot asé de yián Allaye Kuranor mazé hoi diyé de no né? Ói moulovi sáb, Moulana Zubair sáb huzur, muhaddes sáb, macállah. "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Honodin dói no fare tará añárar dustó. Tuáñra hé tarar uore cítan di boriyé de. Hé tarar hána hái hái aré nizor zomin mari felor, nizor demak mari felor, nizor iman hótom gori felor. Híyar baade yó tuáñra Allar uzu ruju ói no faror kiyá? Ói Ruáingar alem ókkol, moulovi ókkol, hé? Mane, tuáñrar maiyafuain, tuáñrar maiyafuain ókkol Malaysia di feçar biya dibálla, zamai dibálla loi zadde hone? Mogor fuaye, Bormaiye, eçe Hindu táibo, eçe Borgua táibo, ítara loi zadde, ítattún nor uore zibá gom lage íba taniyaré, héte ki goríbo de? Ítar bistar ar ki banaibó de? Hombol banaibó de. Enne, ó moulovi sáb ókkol, ín ruikká né? Ó moulovi sáb ókkol, ín hoiyá né? Ze ducmoni, ze ducmone tuáñrar zominot tini alaiye, hé ducmone tuáñrare no bori bori hoçé foóñsar, Malaysia foóñsar, Thailand foóñsar, Indonesia foóñsar, tuáñrar gairot yá hoçé giyói? Ói Umar Rahmani, atar zubbar át bori bori aré tuñí de hoilá, maiyafuaye online or mazé speed di di yíanor hotá, inor hotá hoi kiyá no faro? Ói Umar Rahmani, Zubair sábore de insáf dor, Moulana Kobir sábore insáf dor, ar uggwá Moulana ki sáb ibare insáf dor. Tuáñrar muhaddes ókkol mori gilói, gada moijjé fán óibo de, kessú no óibo de. Koum de ehóno borbad, ageyó borbad. Koumoré tuáñra buzái fela kessú no fo, illa nizor feçar de, nizor zeb, nizor cetthua ar kessú sómali no faro tuáñra. Faijjó né? Héen hoilé Háfez Solim háraf no óibo? Háfez Solim héen hoilé mottor háraf ói zaiboi. Háfez Solim hoó de endilla ken hotá hoó. Ó moulovi sáb ókkol, Allar muúntu háilla bina tuáñttú házir ówa foribó, añáttu házir ówa foribó. Tóile héttor mazé Allaré ki juab diyum de? Allah, añára mojbur accílam. Allah héttor mazé añárattún mojbur koumoré añárar muúntu aní diya gorai dibo. Itará tuáñrattún mojbur accíl, buzá loiza. Itará de jihad gorí faijjé, itará dinolla loitté, itará dinolla moijjé, itará cóhid óiye, itará gazi óiye, tuáñra ki óiyo? Tuáñra de kún more fán moijjó de na, eé? Eén hoibó de no? Hoibó né de? Héttor mazé añáráre loi jahannamor fura kamel oin ókkol zalaibó. Enne? Ó moulovi sáb, Allaré de ebbere Allaré hosta gorí felaiyó tuáñra. Dinoré hosta gorí felaiyó. Nobir waris hosta. Eé? إنما يخشى الله من عباده العلماء, ebbe hosta. Maana rastar mazé feçai fadde. Cúdu Ruáingar alem ókkol. Mane, aññí tuáñrare aziya gairotor zedún gairot asé, hín bekkúnore zinda gorí dilam. Tarforeyó gairot ola ói fare né sosai? Eé? Ó moulovi sáb ókkol, zedún ham gorér añárar, zedún hamor thuta muta, eé? Thuta muta zin ór, ín de asé ódode, ói fanna no zane de tará gorér de, de alem ó no, mastor ó no, kessú no. Hé tará gorí ar tulé de na. Mane, añára siyasotdan ókkol darbare darbare bihúc ói giyé goi, thai kut findiyare, tattí taré ciyara, ainat saile tattí taré siyasotdan dóilla lagówa. Mane, añárar alem ókkol fori tori bandiyare, dari dari rakí, eé? Moódi mari lal goríyare, tattí taré alemor dóilla lage, hákikot kessú nai ín. Bekkún ciyal ókkol, bandor ókkol. Kessú nai. Ruáingar koumor bútore honó siyasotdan ó nai, honó gairot ola juwan ó nai, alem ó nai, kessú nai. Noóile asé buli hoó. Táile tuáñra tuáñrare kotol no goró, tuáñrar maa boinaindor izzot tuáñra basó, tuáñra moidanor mazé zai jihad goró. Mane, híyar baade وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Añár koumor bútottu joma ói zaiboi. Añárattú honó duniyaittú maiyare. Añárar ki gorá no foribó? Bajet toiyar gorá no foribó. Añárar bajet añárar koumor bútottu toiyar óibo. Mane, kiyá? Maiya, gorib gonda maiyafuain zin zalil bútore diya raikké, ín uddá di felibo tuáñrare. Kiyá? Zodi tuáñra hákikot Allar waste, nobir torika loiyare tuáñra zodi jihador mazé, moidanor mazé laimmo de óile, Allar kosom gorí hoidde aññí, Allar zator fohór gorí hoidde aññí, Allar hókumor fohór gorí hoidde aññí, añár koume nizor jisimot di ek ek kotara lou bisi bisi are mujahid ókkolore ki goríbo? Modot goríbo. Walekin añárar ki mujahid no dhahait, añárar ki bodmac, añárar dona, añárar sona, Moloi Mustakkare sona. Moloi Mustakke bole to dhom muhaddes, zedún alem ókkole ulama kaunsil banaiyare dolil adde fotowa diye. En bekkún kotol adde zena, kotol am, fuaindore etim banaiye, maiyafuaindore rari banaiye, ar kessú gorí no fare. Honó uggúa maiyafuaindor izzot no basa, izzot luitte de, izzot hótom goijje de, honó uggúa maiyafuaindor izzot no basa. Basaiyo né? Ó Moloi Zubair sáb, Moloi Rahmani sáb, zedún moloi ókkol, kemor mazé dhoóñr dhoóñr muhaddes, mufti, mufakkir kuwalor, onora bekkúnore sual gorídde, mastor ókkol, siyasotdan ókkol bekkúnore. Onora nizor koumor izzot basaibálla duñro na, nizor koumor okar basaibálla duñro na, nizor zomin hásil goríbálla duñro na. Toi baade Allaye tuáñrare نصر من الله وفتح قريب gorí dibo. Noóile honódin no dibo. Mane, Allar rahámot eto asan no. Allare eto asanir sáte razi gorí no fare. Ói Ruáingga ókkol, zen tuáñra ar Allar rahámotore, Allar jonnotore, Allar dase hókumore endilla hosta bana felaiyó de. Bazaror mazé mas bese fán besot tuáñra. Ín no goríyare, koumore ar dúka no diyare, nize nize dúkattú tuli loiyare, nizor koumore esláha goríyare, moidanor mazé jihadolla lamai faron eson. Mane, zedún dhahait parti asé añárar bútore. Mane, Ín bekkúnor miliyaré ettefak óiyaré, ítararé háles mujahid boniyaré, Allalla, Allar nobir torika loi, Allaré razi goríbolla, Allar kosom gorí hoóidde, Mog adde Borma no, fura duniyai aiyaré tuáñrar loi mukabela gorí no faribó. Kiyá? Allar takot beci dhoóñr takot, Allar rahmot beci dhoóñr rahmot, Allar hókum beci dhoóñr hókum. Hé? Allaye dekér de endilla añára no dekír. Allaye zane de endilla añára no zanir. Etolla tuáñra nauzubillah, summa nauzubillah. Ó Ruáingar alem ókkol, Ruáingar moloi ókkol, Allaré dúka diyaré, nobir torikaré dúka diyaré, awamor muntu dúil mariyaré, tuáñra zen nobir wares boniyaré, hé? Koumor muntu aiyaré, koumoré golot molot cíkar, ínottú añára Allar waste, Allar waste didde tuáñraré, Allar waste ínottú naformanittún onora dure zaiyaré toba goró, ijtimai toba goró, fura koumoré toba gorabo, fura añí dol óiyaré fura koum bekkún toba gorí Allar hañsé hoi, "Ó Allah, añára de naforman boni giyí goi, tui añárare hedayot gor, añárare tor uzu ruju gor, añárar zomin añárare wapes de. Ó Allah, tui añárar zominor giros bana. Ó Allah, tui añárar zominot kiyamot foijjonto abadul abad añár zomin Arkanor mazé Islam kayem daim tái fare fán, tui añárare Arkan zominor giros banai de. Amin, summa amin." Eddur mazé añí rakír, onora bekkúne ek awase, ek ittefak óiyaré, Allaré muntu rakíyaré, nobir torikaré muntu rakíyaré, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.